Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau hnub no ces yog vas thib 8 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026. Hnub no nyob rau ntawm peb no ces ntuj los los nag kawg nkaus li. Tag kis no sawv ntxov xwb yom ces ntuj yeej pib los nag tau ib tag kis no. Lub sij hawm no twb yog 10 moos pais lawm ntuj kuj tseem tab tom los nag kuj tsis tau tu nag thiab. Nyob rau ntawm uas tej tog vaj tog tsev no ces ntuj los los nag ib tag kis no ces tej no ces nkos ntswb ntsuav xwb yom, yeej uas tsis tau kev tawm mus rau qhov twg li. Ces tshav ntuj tau ob peb hnub no tau ib ntus no ces uas tej paj txiav mus no tawg tsis tau li yom, ces uas hnub no ntuj ho nyuam qhuav pib los nag, ces tej zaum yuav ua rau cov paj txiv mav moos tej zaum kuj yuav npaj pib tawg lawm thiab. Vim rau qhov tias cov txiv mav moos no ces uas tsaib no nws tsis txi lawm ces tej zaum xyoo no kuj yuav tawg paj kuj yuav txi. Cov txiv mav moos no ces nws txi ib xyoos kem ib xyoos yom, ces uas tsaib no tsis txi lawm ces tej zaum xyoo no kuj yuav tawg paj yuav txi ncw. Uas nyob rau tsob txiv mav mis ntawm no ces twb uas pib ua cov paj twb pib txi txiv qaum luaj ntiv tes tej lawm. Hnub no ces ntuj los los nag ces pos huab nti xwb. Nyob rau hnub no ces los los nag li ces yeej tsis tau kev tawm mus qhov twg yom, hnub no ces nyob tsev xwb hnub no. Uas tsob nyob rau nram no ces yog uas txiv mav qha. Nyob rau xyoo no ces tsob txiv mav qha no kuj uas txi ncw kawg nkaus li thiab.